Hast du en dien Läwen aul mol vesocht, ne Mietz to boden? Na jo, eenje kjanen daut, eenje Mietze, dee sent von kjlien jewant, wua Kjinja dee emma boden, dan es daut nich Trubbel. Oba ne Mietz, dee niemols em Wota jewast es, niemols jebot es, dan vesieekj dee mol to boden. Un wan du daut soo vesieekjst, dan trakj die bie Haundschoh aun un ne dikje Jack un soo waut aula. Wan sonst woascht du gaunz striepich doavon gonen. Wan daut woat nich heil aufgonen, wan du Mietz vesieekjst em Wota nenn, daut deit nich jrod soo em Läwen. Oba noch schlemma aus vesieekjen ne Mietz to boden, es vesieekjen met Menschen uttokomen, dee äaren Charakta nich unja Kontroll haben. Daut jeft Menschen, dee kjläwen met Finjanäajel un dee bieten, un oba noch schlemma es, wan dee met äare Tung vesieekjen to kjläwen. Waut emma woaren soo romkjläwen, daut de aundra met een veletztet Hoat doavon jeit. Soo, daut sent Situationen, waut foaken buta Kontroll sent. En disem Vejlikj tweschen Tieren un Charakta von de Menschen, sajcht et en de Bibeltiet, doa rät daut nich von ne Mietz, sonda von eenen Bäa. Von Sprüche Kapitel 17, Varsch 12 sajcht et: Daut es bäta, een Bäa to bejäajnen, däm de Junge wajchjeklomen sent, aus eenen Domkopp en siene Domheit. Aulsoo noch bäta een Bäa. Stal die mol väa, opp de Gauss een Bäa to bejäajnen, däm de Junge wajchjeklomen sent. Dee jript, wäm emma dee to Heil jript, veleicht dee jlikj aun. Soo, noch schlemma es daut eenen Domkopp, eena, dee en sienen Moment es. Soo schlemm beschrift de Bibel daut. Un werkjlich, daut jeft Menschen, waut soo daut läwen. Wan du soon hast, es em Moment bäta dan wachten, daut hee sikj beruijen kaun, ieescht. Un wan du oba een Mensch best, waut emma wada dise Aunfälle haft, daut du soo aus een Bäa es, waut de Junge wajchjeklomen sent, ooda aus ne Mietz, wan dee saul jebot woaren. Wan et bie die soo daut es, dan, waut sent de näakjste Schräd? Waut ekj Moot moaken wudd, Numma eent, bäd doafäa. Numma twee, räd met een Mensch doaräwa. Un wua du Rechenschaft jäwen deist, un woo foaken du enne Wäakj eenfach derchjeist met dien Charakta. Un met aundre toop doaräwa bäden un selfst bäden un eenfach spezifisch doamet oabeiden, daut de Tung em Zaum to halten jeit, daut es, waut Gott von ons well. Oba eenje sajen dan eenfach, ekj sie soo daut jebuaren, un wan die daut nich jefelt, dan go fuat. Soo, daut sent foaken soone Naren, daut sent soone Domkjap, waut nich mea daut toolieren. Un wan du met soon Mensch motst toop läwen, eenswua es daut bäta, Moment to wachten un nich doa rom sennen, eenfach aufwachten, bat wada een ruhja Moment es, un dan de Sachen derchräden. Un wan et dien eejnet Läwen es, dan vesieekj doamet to oabeiden, daut de aundre Menschen nich brucken fa die Angst to haben aus fa een Bäa ooda fa ne Mietz, dee em Wota nenn mott. Un Gott woat die wada doaraun halpen, dän Charakta to formen.